minu näitus pealkirjaga Nahahooldus räägib personaalsest teekonnast ja sisetundest, kuidas tunda ennast hästi oma nahas, kus me tihti pöördume erinevate tööriistade poole, et tunda ennast hästi ja mugavalt. Et meie enda nägemus ka täiuslikus nahast on väga mõjutatud visuaalides, mis on käivad reklaamides, siis internetis, sotsiaalmeedias, et kuidas, et seal on nagu mitu layerit, et nahk on kõigepealt mõjutatud kas siis kreemide või siis näiteks jumestuskreemiga ja teist ma näen on nagu virtuaalne, mis on siis erinevad filtrid, kus on siis erinevad rõhuasutused välja toodud. Ma valisin nahahoolduse teema seetõttu, et ma tundsin, et ma olen ise personaalselt seda teekonda nii palju läbi käinud, et kuidagi seda protsessi analüüsida ja ka uuesti punktmoodi läbi käia, mis on need tööriistad, mille poole ma olen proovinud, mille poole ma olen proovinud pürgida ja kasutada. Et olla kuidagi rahulise endaga. Aga mis siis saaks, kui ma prooviks seda kreemi? Kas siis ma oleksin selline? Ja, sest nad kuidagi nad reklaamivad ka nii, et see ei ole ainult see, et su nahk muutub, vaid see terve su olemus ja et sa oled parem sina, kui sa kasutad seda kreemi või mingit metoodikat. Et su terve nagu elustiil kuidagi nagu muutuks. Et see oli jah kind of mõte, et see on nagu ilutööstus on natuke nagu skämm. Et muidugi on selle nagu toote, mis töötavad ja mis on võibolla arstide poolt soovitatud kindla nahatüübi järgi, aga reklaamid tunduvad nagu, et on olemas üks kreem, mis töötab igaühele, aga tegelikult see nii ei ole. Reklaamides on tihti, nad on kindla, animatsioonid on alati sellised, et ta ei ole nagu päris nahk on. Nad on tehtud selliseks kas roosaks või selliseks hästi pehmeks nagu oluskiks, mis ei näe üldse naha moodi välja. Ja kus nad näitavad, et nüüd kortsud kaavad või need mingid asjad kaavad, et see on alati hästi ilustatud. Et ma olen kasutanud igapäevased vahendid, et taas luua seda naha eripära, sest nahk mikroskoobi all näeb väga sardane nagu välja juhuslikult nagu nende vattipatjadel näiteks, mis ma olen kasutanud. Et taas loonud nende materjalidega, aga ja viinud need animatsiooni, et ikkagi nagu näidata need mitte nii lilleliselt, aga sarnase võibolla tooniga või et natuke mingisuguse teise vaatevinkli natuke võibolla irooniliselt. Ma sooviks, et vaataja lahkuks nagu näituselt sellise tundega, et kuigi reklaamid, ilutööstuse reklaamid on igal pool ja märkamatud, et võibolla vaataks teissuguse pilguga ja mõtleks, kuidas nad on täpselt mis visuaal kasutanud ja missugust nagu manipulatsiooni.